Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja eggúa emon rasmoni tabiz dahái diyum, zibá yar age honódin no di, honikar daháiyo no di. Endilla eggúa cókto adde gorom, kúb bála zinis dahái diyum. Onora zodi niyom maniyóre gorí faron dóile, incáallah, 100-ot 100% garanti ibálla hás óibo de yián. Kintu ekkána hoctho óibo. Aññí rugi ókkolore zinis ibá no di kiyólla, goitté hoctho de tálla, ar gorí no fare zete. Goitté muckil ói zagói tálla. Aññí onoráre sistem dahái dim, zarattu sombób onorá e sisteme gorí faille, kintu 100% garanti ibá ma hás óibo de yián. Kiyán hoilé honóggua maiyafua honóggua morotfuare bálobace ba morotfuaye maiyafuare bálobace. E ketre zai, bottoman zugor ma dahá zar bidec ókkolla buli hoiyóre fem gorí, thiañ foicá hái, maiyafuainde gol di zargói, buli zargói, thiañ foicá dóngco ói gilé, fúrai gilé, morotfuare forai féler, bar mikká areggúa biya gorér, endilla duka dedde beci asé. Onorá ziniswá kintu ocót honó uddecce bebohár no goríba, ortát nazayez bábe bebohár no goríba, zayez bábe. Onor zodi honóggua maiyafuare bálobaccón, íbaye onottú thiañ foicá háfalaiyé, baade fisóttu zai areggúa biya gorér goi, onolloi beimani goijjé, one soónde mani íbare biya goríbolla hámaká faito soón, e ketre onorá gorí faribán de. Zodi íbare aññí añár ikká gúraiyóre aññí íbare yus gorí eri di félaiyum, borbad di félaiyum endilla hoilé onorálla zinis ibá onumoti nái, zayez nái, ezazot nái. Endilla maincé gorí no faribán. Ar zodi entú saáiyore goijjón dóileyo añár onumoti nái, añár ezazot nái hísabe zinis ibá hás no goríbo. Zodiyó bóbiccót hás goró dóileyo onoráre aññí ezazot no di yián onorá gunagar óiban. Baki zará endilla maiyafuainde thiañ foicá hái ba munafiki goríyore buli zaito sar, zamai areggúa lorgói, endilla ketre one zodi maiyafua íbare onor ikká firaiyore zodi onor uzu rakíyore one biya goríbolla cót uddecce zibon zabon goríbolla soón dóile onorá aijja zinisán gorí faribán. Toh, agottú onoráre tabisor nokcá dahái, tabisor nokcá soón. Tabisor nokcá eçé zendilla asé endilla gorí leká foribó, tobe lekíbar agottú onorá niyomman buzái di. Agottún uzu banai félaiban, gaa fobitro táa foribó, cé gaa fak sak táke de obostát ówa foribó. Agottú uzu banaiban, uzu banai baade onorá e tabissúa lekíban. Lekí baade onoráttu uggúa meçi loiyóre luça bana foribó, ortát meçir luça, añári, endilla honó kessú maitta ekkán zinis laibo. Maitta luça, maitta añári zodi kina no fon dóile añári available fa za, oinno oinno decót hoi no fari, doiyór añári ba endilla honó kessú loi, notoba uggúa meçi loiyóre, moina meçi loi luça banai loi, onorá íbare roidot fúat di baade fura diyóre doro gorí félaiban. Tarfore onorá ei tabis íbare ei maitta luça otóba añári íbar bútore tabissúa diyóre ekkána gorí sini miyai diban. Tabisor mazé ekkána gorí sini miyai diban. Sini miyai di baade luça otóba añári íbar muk bon gorí, tarfore onorá uinor mazé gañraiban. Étalla aññí ibá rugi ókkolore no di de kiyólla hoilé ítara iín gorón sombób no. Meçir mazé sular nise gañra foribó. Sular nise gañraiyóre añári otóba meçir luça íba sular nise gañraiyóre uottú uin zala foribó, zate sob somoi añári íbar mazé gorom baze. Sob somoi añári íbar mazé gorom baze endilla uin zala foribó. Incáallah, hoyek dinor bútor dekíban one zalla goijjón. Manúic íba onolla fool ói onor thenge thenge gúribo. Corto asé de, tabis lekíyore, tabisor nisottún ziyán ala hubbi folan, ala hubbi folan asé de yíantu, ze goríbo tar nam, bin lekíyore folan asé de yíantu, zodi morotfua ó, yían gom gorí buzí lowa foribó, zodi morotfuaye maiyafualla goródde óile, ala hubbi folan asé de yíantu morotfuar nam, bin lekíyore folan asé de yíantu morotfuar bafor nam. Abar ala hubbi folan asé de yíantu maiyafuar nam, bin asé de yíantu, bin no lekíyore, binte diyore, folan asé de yíantu maiyafuar maar nam. Endilla gorí leká foribó. Zodi maiyafuaye morotfualla goródde óile, ala hubbi folan asé de yíantu maiyafuar nam, bin asé de yíantu bin no diyore, binte diyore, folan asé de yíantu maiyafuar maar nam. Abar ala hubbi folan diyore, folan asé de yíantu morotfuar nam, bin diyore, morotfuar bafor nam. Endilla gorí nam bin diya foribó, di baade onorá hoóidde endilla uggúa maitta luça ba maitta kolocir mazé tabissúa rakí ekkána gorí sini miyai diyore, uinor nise gañron, tarfore uin zalon. Incáallah, hoyek dinor bútor dehá zaibo onor ham sofol ói giyói. Ar zodi honikka endilla saádde óile ze honóggua maiyafuare bálobaci, maiyafua íba añáre no saá, onorá zuktir baire hás no goríban, ziín córiyote bada dile hás no goríban. Córiyotor bútore ówa foribó, zeén zoiggo táa foribó, tofát no ówa foribó ze aññí maiyafuare biya goittó sai, asóle íba ki añár zoiggo né, íba añár borabor maiyafua né, yían saá foribó. Endilla borabor óile goríban de. Endilla ódde óile onorá biraito sailé eibá loi gorí faron. Tobe aññí hoiyúm, e ketrottúnore onorá cami istiri, zamai dái ói, areggúa biya goittó sar, areggúa biya goijjé, górot mazé nuaiyér, e ketre zamailla gorit faron, boulla gorit faron, e ketre óile onora cúndor gorí goríyo fariban, hamó kúb taratari ói zaibo. Tasára onora nazaiz bábe ibá no goríban, goille onorare añí hoiddé endilla añí ezazot no di. Zodi ezazot sára goille onorattú no folibo, zodi folodde óileyo dai onorar uore táibo. Ibá bebohár gorí zodi honó maiyafuaindóre dóngco goijjón dóile, nac goijjón dóile, use goijjón dóile, bebohár goríyore eri di félaiyon dóile, yíanor dai añí no táikkiyum, añí onorare hoi di ekkuare. Manúice bout añáre hosúri no diban, kiyólla hoilé bic banoiye, bic banaiye, danot maribólla, sói gasot maribólla, endilla ziínore bic mariyóre rokká forer, rokká gorá forer, íinore bic mariyóre rokká goríbolla. One zodi bic kini loi zaiyóre danot maribólla hoi, one hái boi tákon, bic banoiyar honó hosúri nái. Kiyá bic ín hazolla banaiyé dé. Yó añí ibá ziníc didde uitaralla zaráttun yían bade honó rasta nái. Nizor cómsar báñgi zargói, zamai dái ói, zamai argói biya gorí féler, otóba bou dái ói, górttu ar nuaiyér górot, otóba bou baár mikká sók der, e ketre, otóba honó uggúa morotfuare maiyafuaye thiañ foicá háiyore fana gorí félaiyé, fore zaiyóre argói biya gorér, dukkó ofomane ar buzáibar honó manúic nái, honikkattú bisaró no fare, e ketre onorare goríbolla e ziníccán di di. Ére zodi añár mazé goríyore honó maincóre, honó maiyafuaindóre hosto der dóile, use gorer dóile, bebohár gorer dóile, ítaralla añí ibár ezazot nái, ar goille hoittú fol onora faiban yíanor. Tó hoiyé dé e niyome ziníccá bebohár goríban, incáallah dekíban hoyek dinor bútor onorar ham sófol ói giyói. Ar añár loi zodi onorattú zugazug gorí kessú fua forer dóile, nise description box or mazé añár WhatsApp nombor diya asé, WhatsApp nombor loiyóre WhatsApp ot add gorí onora clip fathaiban, voice fathaiban, honikka direct call no mariban. Voice fathaiban, voice fathaiyóre añí voice fúni foijjonto ofekká goríban, añí fúniyóre onore zuab dibolla cesta goijjum. Cúdu rasmoni no, onorattú honó biyaram táile, dhoóñr biyaram táile, honó ekkán biyaram cádir babote hotá fua foille, kessú fua foille, oboicói onora WhatsApp or mazé record fathait faron, honikka direct call no diban háli. Tó video accíl ibá aziyar, next video mazé añí onorare natural honó ocúd dibolla cesta goijjum. Tó murad zaiyóre kessú ocúd dahá dibolla cesta goijjum. Video bála lagi dile oboicói uggúa like diban. Ar onora, añí edin hosto gorí onora uggúa like, uggúa comment goittó onorattún fuñza ói zagói. Onora like comment dekíle añáttu kúci lage, video ar uggúa banaité gom lage. Tó onora mani yián no son deri, mani Corif bái video banouk, añára fai maincé fouk, yián onorattú, onora no son deri. Zak, somosya nái, no saile nái. Koumor bútore honó uggúa maincé ham goille manúic íbare bol doonnan zoruri. Manúic íbare bol doonnan zoruri, manúic íba zeéttu mumikká bari zai fare. Tó onora yián zodi sóot dóile hámaká video mazé uggúa like diba, ar comment box ot kessú comment goríban, video are share goríban. Tó yián kintu añárar koumottú yián nái dé asóle. Ki yián hoilé honó uggúa añárar koumor bútottu, zatir bútottu ezzon ekkán ham gorér manúic íbare bol doom yián nái. Manúic íbare aró mikká goríbolla saá dé. Tó za óuk, onorattú mone hoilé don, mone no hoilé no don, like, comment ín onora buzón. Tobe añár video sair zone sailé sair zonolla zotosto. Añí edún zorurot no gorí. Zará zorurot mone goré, zará faida fai añár video tó tará hámaká saibó. Tó next video foijjonto rakílam. Next video mazé añí abar házir óiyum, onorar muúntu Allah zodi háyate rakíle. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.